Merde, qu'est-ce qui se passe? Mais je comprends pas, il sort du garage. Ah! C'est peut-être pour ça. C'est une annonce, Vol 4572, on a un problème. Mesdames et messieurs, on a un petit souci. Tout est Merde. sur contrôle. Ah non! Ah Ici Vol 4572, on est plutôt mal barré là. Père de l'altitude. Tu m'étonnes. Allez, on reste assis, on va chanter une petite chanson pour se détendre. Fais comme Mais un qu'est-ce oiseau. qu'elle raconte? Oh, je contrôle plus rien. Est-ce que quelqu'un veut un café? C'est pas le moment là, Thérèse. Et puis moi, je bois du thé. Sur la chevillette bleue. Mesdames et messieurs, nous ne servons plus de café sur ce vol. C'était pas la bonne manette. Mais c'est laquelle alors? Mais laisse tomber, je vais me débrouiller. On va faire une vrille. C'est parti. Merde, les bagages, j'avais zappé. J'annule tout. Bon, vous me rangerez ce bordel, hein? Oui, commandant. Et voilà. Je suis fou dans ces moments-là. Bon, on va se garer vers l'église, c'est gratuit. Oh, ça me gratte le genou. Je dois être allergique. Je suis peut-être un peu près là. Aïe. Purée va pas être content. Allez, dégagez les joueurs de golf. On arrive.